Sprüch vun de Lina Sommer. Fer jedi Krankheit, se heeß wie se will, is de Humor e heilsami Pill. Ich möcht mer wünsche, dass jedermann, der e Buch vu mir liest, sich dra freie kann. Un dass er, wann ach nur fer korzi Zeit, sei Sorge vergisst un sei Herzeleid. Un dass er beim Lese fühlt, die des schrieb, die denkt ach an mich un die hot mich lieb. Blumme im Tod, die stimmen net heiter, bring Blumme ins Lewe, sell is gscheiter. S Lewe is kee Kinnerspiel, zu greine, dozu gheert net viel, doch fescht gewehrt un froh gelacht, sell is es, was de Mensche macht. Zum Schluss grüßt diese alte Nummer die Pälzer Dichtern Lina Sommer. Von Herzen grüßt Sie, junge Wachtel, diese dumme alte Schachtel.